Sa ngaran ka nama, kan aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Diyos, ama niya mong langit nun, kagurang nanin katuninongan asin katanosan, mapakumbaba kaming minapaalaw sa imo. Sa panahon ngunyan, kan nanganganang kamugtakan sa samuyang parte kan kinaban. Sa halawig na panahon, pinadanay mo ang samong pagtubod bilang sarong nasyon. Ang samong pagtubod sa imong Diyos nun na pagmangno. Iyo ang nagligtas sa mo sa daima bilang ng mga kalamidad. Natural asin kagibuhan in tao, na duminatong sa mo bilang sarong banwaan sa lakaw kan panahon. Likayan kami kagurangnan sa nakakatakot na gera. Himateaan sa mong mga pakimaherak. Mantang minaagrangay kami sa imo. Kairaki kami kagurangnan. Ligtasan kami sa mga maraot na pwersa na mina-impluensya sa lideres kan kinaban. Minatubod kami na bakong mga tao ang satong kaiwal, kundi ang mga prinsipado, mga kapangyarihan, mga kagsakop kan kadikluman, ngunyan sa kinaban, mga ukbonin mga maraot na espiritu. Check A. Check A. Check. Sa kalangitan. Ipinapamibi niya mo ang samong lideres na pinagkatiwalaan na maghimonin mga desisyon para sa mong banwaan. Yaon sa na sa imo ang balaog, ang bilog niya mong paglaom. Nagmamauot kan sa imong kapatawaran asin pagkaherak. Sa mga beses na ang samong mga takot asin duda, nagpalibog kan sa mong pagmasid. Kasabayan sala asin mapaghusgang pagkamidbid na minaabot sa rasyalismo. Nagngangayo-ngayo kami kagurangnan. Nagibuhon mo kaming mga instrumento kan sa imong katuninongan. Kung may pagkaungis, lugod darahon mi ang pagkamuot. Kung may lugad in pagkabaranga, kapatawaran. Kung may pagduda, pagtubod. Kung may urasa, paglaom. Kung may kadikluman, liwanag. Kung may kamunduan, ugma. Huli kay Jesucristo sa imong aki, sa mong kagurangnan, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, Reyna ning katinonongan, ipamibi mo kami. San Miguel Arcangel, ipamibi. San Jose, ipamibi. San Francisco de Assis, ipamibi. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calunsod. Nuestra Señora de Salvacion. Sa ngaran ka nama, kan aki patin Espiritu Santo. Amen. Ang mga intensyon sa misang ngunyan, iyoan. Special intention by Rome Dumalaon, Tain and Eleuteria Lustina Rosario Viconia, Mr. and Mrs. Ting Bolania and family, Christopher Aquino, Sales family, fast recovery of Ludi, by Sheila Olaya and family, by Annalyn John Ray Riambon. Misa, pasasalamat kan mga minasunod. Day and Angel Sigubia, Alan Amaranto, Imelda Madraso, Charito Alhambra and family, Andre Miliano and family, Ophelia Bivar and family, Montserrat Opida and family, Jinko Arien, J. Medaliada, Mr. and Mrs. Lolita Loreto and family, Erlinda Loviano, Alexander Nas and Laline Loviano, Joy Aspe Rabe, Nanette Makasinag Punsalan, Dr. and Mrs. Gishan Syokson and family, Aquino family. Para sa mass intention for the soul of Locio by Menes family, for the soul of Roberto by Norma Menes, for the soul of Consolacion Anabel, Roberto, Floria, Raquel, Risa by Roman and Marky Ripomanta and family, for the soul of Fidela by Jake and Roslyn Berdin, Thanksgiving by Yapin Portion Cola and family, Thanksgiving by Salve
Alfres and family. Thanksgiving Anonymous for the soul of Moises Jr. and Salvacion by Emily Alaurin. Ingracio T. by Mao and Isa Batalia. T. by Nererio Bracamonte and family. Thanksgiving by Wenslao Margarita by Marisa Batalia and family. Thanksgiving special intention for passing bar exam by Beldao family. For the speedy recovery of Elia Lay from Areta family. Mass for the soul of Carlo and Fernando Sr. offered by Mendones family. Thanksgiving Mass by Mr. and Mrs. Melvin Alcantara and family. For Olsor from Sally Zimanes. Thanksgiving by Ludi Baldo and family, and for the soul of Maria Fuen Santa Domingo and Poor Souls of Purgatory by Cantino family. Para man sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Glenn and Jason by Nazar family, Jose Sonny Jose by Baraquel family, Antonio Gloria, Nino Luis de Castro Antonio, Porfiria Pablo by Liabore family, Emily Saturnino Sr. by Lipa and Makasinag family, Rodolfo Paula Marcelino by Ricardo Rosalito Victoria, Gregorio Angelita by Madroño family, Ernesto Caferino, Visitacion Jacinto Anastasia Mariano by Lianeto family, Norberta Rodrigo Delia by Annalyn, Salvador Corazon Jose Estelita by Anonymous, Elena Vicente Silven by D family, Lorenzo Aida by Conde family. Misaman pasasalamat by Ruben Trilles, Meli Matricio and family, Matricio and Mirabona family, Delia Mercado and family, Sales family, Rachel B. Lucilo and family, Mark Stephen, Sheila Olaya and family, Ludi Luna and family, Mijabilio and Salomon family, Maria Carmen Tonga, Lianeta family, Romy Ann De Jesus, Lilia A. Soto, Sunwest Incorporated, Mr. and Mrs. Francis Villanueva and family. Cynthia Jacob, Bale Switch Ligaspi, Engineer Jaime Magdayog III, Baharo family, Rosemary Olivan, Balisnomo family, Alejo family, Anonymous, Mr. and Mrs. June Mangampo and family, Sonia Moyo and family, Emily Tolosa and family, Pardinas family, Rabibar family, Naz family. Additional intention, Miss Ben de Vera and family, Mr. Henry B. Liasos. For the souls, Mariano Jr., Mariano Sr., Irene, Jacinto Anastasia by Ranoco family. Thanksgiving offered by Lian, Seguenza, and Caroscal family for the soul of Elisa and Faustino by Renzo and Caroscal family. Pasasalamat, gift of life, first birthday of Amelia Jacqueline Bachiller Rivera. Holy Mass offering, special intention para sa safe, matiwasay na pag-aki ni Rosalie Cervantes Beltran. Misa para sa kalag ni Gregorio Carlito Emilia by Sixto dulot ni Maceres family. Holy Mass offering for the eternal rest in peace, Roberto Araceli, Guillermo Ramon, Maria Leonor, Esther, Lance, Sinon, and Mercedes. Thanksgiving Mass by Dado family and Nasi family. Para man sa kalag ni Patero Jr. and Gloria, Carlo and Martin. Marhay na hapon sa inyong mga tugang, ngunyan ang satuyang misa kon celebrada, para sa kaumawan kan satuyang Nuestra Señora de la Porteria.
Inakan sa tong paratubos asindalan pasiring kay Hesus Kristo. Ang tema ngunyan, Mary's Participation. Magtirindog na kita para sa awit sa pagpuon. Sa ngaran kanama, Aki Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tong mga kasaalan, nganing magkanago kitang magselebrar kan banal na misteryo. Nagkukumpisala ko sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen,
sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamahan, pakapatawadan sa tong mga kasalan darahon kita sa bukay na daing kasagkoran. Amen. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol. Ika na napadigdi sa pagapod kan mga parakasana. Ika na nagtutukaw sa tookan, Ama, sa pagsurog sa mo. Gloria in excelsis Deo.
Mamibi kita, Ama nin pagkaherak, tawan sa imong banwaan, an kusog asintabang, nahali sa langit. An pagkamundag kan aki nin inang birhen, iyo an banaag nin sa mong kaligtasan. Lugod ang selebrasyon na ini kan sa iyang pagkamundag, makadarasa mo nin danay na katuninongan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong naubay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mika na anhading madatong dai mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, an Bethlehem. Himateon niya to ang pagbasa sa libro ni Propeta Mika. Si Yahweh nagtabam, ika Bethlehem Ephrata, kasadit sa mga purok ning Huda, halis sa imo, maluwas para sa ko, ang makakapangyari sa Israel. Siya na ang ginikanan kan enot pa, kan mga aldaw kan daing kasagkoran. Kaya ipapaubaya sinda sagkod sa panahon na ang nagbabadyad mangaki. Dangan mabalik ang tada kan sa iyang mga tugang sa mga aki ning Israel. Magtitingdog siya asi magpapastor sa kusog kan kagawangnan, sa kahalangkawan kan ngawan kan kagawangnan na sa iyang Diyos. Mapapamuktak sinda, tangon yan, magiging siyang dakula sakod sa kapuruhan kan daga. Ini ang magiging katuninongan. Tataramon kan kagawangnan. Salamat sa Diyos. Tumininto ka na sa imong tuon.
Nasasamuhan ninmulawan, nasasamuhan ninmulawan. Ani kaduang babasahon, nagpapahayag sa to, sa tuya na ang mga namumutan na aki kan Diyos, inaapudan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. Hemataon niya to ang pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tuga, aram tanas sa mga namumuot sa Diyos, ang gabos na bagay nagtatarabang para sa karahayan. Sa mga inapod, susog sa iyang plano. Hulita si mga bago pang namidbidan niya. Itinalaga niya man na makabaing sa ladawan kan sa iyang aki. Tanganing ini maging panganay sa dakol na tuga. Asin ang mga itinalaga niya, ini inapod niya man. Ang mga inapod niya, ini pinawaran niya manin sala. Asin ang mga pinawaran niyang sala, ini pinamuraway niya man. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matindo po. An kagurangnan mapa sa Indo. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susuki San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Ikaanom na bulan, sinugo kan Dios ang anghel na si Gabriel sa sarong siyudad nin Galilea na ang ngaran Nazaret. Sa sarong birhen na esposa nin sarong lalaki na ang ngaran Jose, sa harong ni David. Asin ang ngaran kan birhen Maria. Paglaog, nagsabi sa iya, "Mag-ugma, pano nin grasya, kaiba mo ang kagurangnan." Sa mga tataramon na ini, napurisaw siyang gayo, asin nagparahurup-hurup kung ano ining pataratara. Nagsabi sa iya ang anghel, "Dai ka matakot, Maria, nagkamit ka nin grasya sa Dios. Uya, mangingidam ka, asin mangangaki nin lalaki, nangangaranan mong Jesus. Ini magiging dakula, asin aapodon na aki kan urog kahalangkaw. Itatao sa iya kan kagurang ng Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Mahade siya sa harong ni Jacob sagkod paman, asinan sa iyang kahadean mayo nin katapusan." Nagsabi si Maria sa anghel, "Paano iyan mangyayari? Tamayo akong namimidbidan na lalaki." Nagsimbag sa iya ang anghel, "Sasangkuban ka kan Espiritu Santo,
asin lilindungan ka kan kapangyarihan kan urog kahalangkaw. Kaya, an mamumundag, aapudon na banal, aki kan Diyos. Uya, si Elizabeth na sa imong pinsan, siya man nangidam sa iyang pagkagurang. Asinan bulan na ini, iyo an ikaanom kaining inaapod na baog. Huli tamayong imposible sa Diyos. Nagsabi si Maria, uya, ang surugoon kan kagurangnan, mangyari sa kuya, susog sa imong itinaram. Asin naghali sa iya ang anghel. Marhay na bareta kan kagurangnan. Ginagalangan na kura paroko kan parokya in Nuestra Señora de la Puerteria, Father Tony, sa mga tugang kong padi, maray na pun tabi sa inyo nga amin. Maray na hapon. Sa mga public officials po, maray na pun. And to all of you, my dear brothers and sisters, maray nagabitabi sa inyo nga amin. Happy Fiesta Tabi. Ano? May nagsasabi that yan pagkamundag, yan usad nakos, is a miracle of nature. Milagro. Natatabi. Because within 9 months, siyam na bulan, anything can happen sa baby or sa ina. Many things can go wrong pagbados ang sarong ina. Yao na dyan su miscarriage. Yao na dyan su ectopic pregnancy. And I do believe you know that. Yao na dyan su napakal na suina. And many, many other circumstances na pwedeng mangyari sa sarong ina. Apektado ang baby, ang aki. Kaya ang pagkamundag kan sarong aki is greeted with joy. Maugma ang komunidad, maugma ang pamilya. Mala nga ni sa mga Hudiyo, pag mamumundag ang sarong aking lalaki, igwa ka musikerong nagahalat kan bareta nangaki na o daipa. Pighahalat ang sarong maugmang bareta, the birth of a child. Today we celebrate the birthday of Mary. Sa kalendaryo po kan simbahan, tulong okasyones na dyan ang pigiselebrar ang kaldawan. That of John the Baptist, June 24, Jesus, December 25, September 8, of course, Our Lady, ang mahal na ina. Ining duwang lalaki, John and Jesus, yan po yan sa Biblia. Pero sina, nung kakamong mahiling dyan na episode about the birth of Mary. Anyhow, sisay man pati nagbabawal sa tuya, magselebrar nin kaldawan. Kitabagang mga Pilipino, pag birthday, grabe yan kaugmahan, di po ba? We celebrate birthday. Dawa mga hikahos na ang urutang pati, makapag-celebrate sa ng birthday. Tama ko? Mga padigarbong mga tawine. Yan, ginigibong yan, iba na ang urutang pati. Anyhow, ganun talaga yon pag birthday. So, nga taday tayo celebrar, so inakta, kung kamo nag-celebrate birthday sa mga kas ninyo, all the more that we need to celebrate the birthday of Our Lady. Di po ba? It doesn't matter whether September 8 yan, whatsoever. Some Protestant would question the date. It doesn't matter. Ang importante is, nag-celebrate kita no kaugmahan. Question, why celebrate the birth of our Blessed Mother? Sabi kan sa kuyang research, Mary
we need to celebrate the birthday of Mary because she encountered the perfect love in her own personal life. And that encounter is with the divine God, becoming like us. So gustong sabihin po kayo, my dear brothers and sisters, kapinunan pa sana, pinili na si Maria, kung baga pigreserba na ining si ina for a big responsibility, and that is to offer her womb. Idusay ang sayang pupunan para sa mahal na Diyos. Sabi ko sa inyo, may nakasurat daw sa Biblia manungod sa birthday ni ina, wara tabi. Pero may inaapod dyan na Proto-Evangelion of St. James, 150 AD, na unambitan duman an manungod sa magurang ni Maria, Joachim and Anne. Nga nasa Biblia siya, San Joaquin tapos Santa Ana, wala man baga. But in the Proto-Evangelion of St. St. James rather, yaon po yan duman. At sinasabi duman, na ini po dang mag-agom na ini, Joachim and Anne, beg God, na kimahirak sa kagurangnan, tawan sinda nin aki. Ultimately, iyo pong nangyari, tinawan sinda nin aki, bako sa na ordinaryong aki, kundi espesyal na aki, mag-ataman, kisarong aking daing kasaklan, and that is the Blessed Virgin. Was it easy for a couple na mag-ataman ng aking daing kasaklan? Nungka. Bako po, madali, mag-ataman ng aki. O, ngunyan, we celebrate the birthday of Our Lady. The theme for today is, uno ang partisipasyon ni Maria sa Tuya Gabos. My dear brothers and sisters, ano ang sinasabing pakisumaro ni Maria sa lambang usad sa saton? Tugutan po ninyo akong itukar sa mga misteryong magayagaya, the joyful mystery. So 5, and sigurado po ako, memorize nindo ining 5 misteryong magayagaya. And kitunta, hilingunta, kung may practical application ining 5 misteryong magayagayang ini sa buwayta. First, ano nga ni sa primero? Ang pagbareta kananghel na si Gabriel kay Maria. And what was the contents of that message? Maria, ika magiging ina nin kaurog alangkaw na Diyos. Was it easy for Mary to accept that kind of offer? Or arog ka na mensahe? Bako. Nga tabi. Sabi ni Maria, sabi sa first read sa gospel, how can that be since I do not know man? Anbot sabihon kaya, nini po kayang si Maria nakatalaan ng ikasal kay Jose. In the law of the Jews, if you are betrothed to a man, you are already married. May sabit ka na. Nakagakod ka na kay Jose. Ang kulang na sa nais, so rito kan kasal. And ayan po ang panahon na kung saan nag-intervene sa kagurangnan. You are chosen to become the mother of God. Sabi ni Maria, how can that be? And you know, pag ang babae nagbados, na bako si jowa niya, ang ama, remate si Mrs. Pwedeng ipagada ni Mister, pwedeng kapuon. Kaya kamo, kamo tabi, remember this, saro sa pinamagayunid ng regalo sa kagurangnan is kabinian. Huwag kayong padalos-dalos. Because sa mga Hudiyo, piga-preserve nindaan kabinian. So Mary was in a critical situation. Ngata, pwedeng ipasupog sa ni Jose. Pwedeng gapuon sa ni Jose. Ipagapo sa ni Jose. Pero sabi nga na kayan, Joseph was a righteous person. And ultimately, Joseph accepted ining inako ni Maria na maging ina.
nalibong si Maria, pauno yan mangyayari. And she offered her total self, she surrendered her total self sa kagurangnan. Araw kayan dapat ang buhay ng tao. Sa mga momento ng kadipisilan, di man kita ng mga madudulukan ng kagurangnan. Pag kita tabi na sa momento ng krisis, magdulog kita sa Diyos, magsimba, magpangadji. Sa momento na kita tabi na hihirapan sa buhay, magdulog kita sa kagurangnan because ultimately it is God ang maantabay sa satuya ding iba. Kita kayang mga tao, ginigibot ang last option ng kagurangnan. Pwede los obos. Ginigibot ang last option ng Diyos. Pag data na kayaan ka, boss, sa bali pa lang kita madulog sa kagurangnan. Bakit ganon? Wag ganon. God first in everything. Do you understand me? Inoton ang Diyos bago ang gabos. At yan po ang ginibo ni Maria. Inatang niya ang sadiri niya, idinulot niya ang sadiri niya para sa Diyos. Mangyari lugod, susog sa imong itinaram. Total surrendering kan buhay ni Maria sa kamot ng Diyos. Yes, yan si peligro. Nagtiwala siya sa Diyos. When was the last time kita nagtiwala sa Diyos? When was the last time nagdulog kita sa kagurangnan? When was the last time na nagagrangi kita sa Diyos? Yan pang inot na hapot ko sa inyo. Pangdua, visitation. Sabi sa Ebanghelyo, your cousin Elizabeth is 6 months pregnant. O si Isabel Tabe is another case. Ibang klase po yun ng cousin ni Isabel. Isabel was pregnant, pero si Isabel Tabe, gurang na. Senior citizen, pero bados. Si Isabel Tabe, bawas, pero bados. Mga seniors, what can you say about this? Mga senior citizens, huy, pwede pa no? Nothing is impossible with God. So Elizabeth was 6 months pregnant at binareta mismo yan ni Gabriel kay Maria. And you know what? Anong ginibo ni Maria? In haste, nagduman siya kay Isabel. Imagine nindo ang travel. Wala pa noong auto, wala pang airplane, wala. Kadilakad. Ang ginibo ni Maria, makadumansa na kay Isabel. And, kansa po nakabot na kay Isabel, maugmahon ining si Isabel. By the moment na nadawag ko ang sa imong pagtaunggalang, an aki sa sakuyang tulak, luminukso. Who am I that the mother of my Lord should come to me, to visit me? Blessed are you among women, Mary. That is the essence kan pagdalaw. To bring good news sa pigdadalaw. Ano sudaradara ni Maria? The joy of being gifted. Si Isabel, ayuman, she is the mother of John. Imagine nindo ang duwang babaeng ini. Usaro, bados, ding agom. Usaro, bados, pero, ano nga ni? Gurang na. These are two extreme cases and they encountered each other with such a great joy. Kaya sa mga aki ninda, maugmaan sina, pati sa mga aki, maugma. Di po ba? That's the joy na sa pagdalaw. Kaya kamo, kung kamo magdadalaw sa harungkan iba, magdala kong maray na bareta. Amo, bako marawt na bareta. Bring with you good news. Bako na mga chirismisa na yan. Bring with you something na makaka-uplift sa tao, hindi yung sisiraan natin yung iba. Mali yun. At maraming marites dito. Yan. Ang daming marites. Ito rata yung mga marites tigde. Marami niyan dito. Wag ganon. Always bring good news sa ibang tao na pwedeng makakonsol sa iba. Halimbawa,
when was the last time you visited a sick person? Kaswaring do binidinalaw lamang ang sarong taong may hilang. Pero bakit nung patay na yung tao, sa bali pa sa nagbisita? Tama o mali? Pero nagilang, bihira tang dalawon. Please, that's the beauty of the visitation. Third, the birth of Mary, of Jesus. December 25, may rejoicing ang kalangitan. Glory to God in the highest. And announcing to the shepherds the birth of Jesus. And the shepherds realized that something very significant has happened. The birth of the Savior. At nahiling po nindo kung kasuarin o rather kung saan ipinangaki si Jesus. Traditionally, it is Sabsaban. There was no room reserved for them. There was no room for them. Kaya napili nila bodega. Karo kay riba, sumangayupan. Imagine the smell. Suparat, subata. Pero dumanami namang pinangaki si Jesus sa sarong bodega, sabsaban, kuro kay riba sa mga hayop. Kaya we are very fortunate. Ngunyan, may mga ospital na. Unlike during the time of Jesus, maati. Pero come to think of it, si Maria has a choice as to whether ipapadago siya sa pregnancy or not. But despite this precarious situation, despite this pagtios, tinugutan ni Maria na ipangaki si Jesus. Sana ang lahat ng magulang pinapayagan yung anak nilang ipanganak. Maging maugma kamo, tapinili kamo ning kagurangnan na maging ina, maging magurang. Maging maugma kamo, na pinili kamo nin Diyos na mag-ataman nin sarong buhay. Maging maugma kamo sa kadakulan ng mga babae, lalaki din sa ibabaw kandaga, pigtiwalaan kamo nin Diyos, arog ki Maria, buda si Jose. How come nowadays that there are some parents, harabo ng maging magulang? How come nowadays, kadakol na mga magurang, gusto mag-aragon pero habang maging magurang? How come nowadays that there are some parents who terminate kids, babies, sa indang sinapupunan? Kaya dyan nagralagso abortion, contraceptives, and many other means to prevent pregnancy or to terminate pregnancy. Maraming ganon ginagawa ang mga tao na para bagang ang baby sa sinapupunan sarong salot, na para ba ang baby sinapupunan, sarong, hindi ka nais-nais or nuisance rather, disturbo. Bago kayo nagbados, disturbo nga sa trabaho ko. Bago nagbados, mararaot ang figure ko. Ganun talaga yun eh. Once you entered in this kind of life, the married life, it is a package deal. Package deal na yan that God is entrusting you to take care of a baby. Ganun po talaga yon. And like what I've told you, maging masaya kayo sa pagiging ina. Kaya kamong mga nanay, ha? Di magparamurusdot. Yan di bang nanay nag-akako sana, di nataman yan sa diri. Maging maging maganda, maging mabango, ha? Mag-make up. Mga nanay, mag-make up, magsurusukray, ha? May nakarelate po kayo, may nakarelate? Maraming nakarelate niyan, ha? Always make yourselves as beautiful as possible even if you have babies in you. Okay? Mga nanay, tabi, magpagayon, mag-make up. Okay. Kaya that's the joy of being a mother. Are you happy? Maugma po ka mo? Thanks be to God. Mga maugmay na eh. Fourth, ano sa pang-apat nga ni? The presentation, ang pagdalaw, rather, ang pag-atang kan pamilya ki Jesus sa templo. Aram nindo, ang mga Hudiyo, igwa po sindang lay.
The firstborn male belongs to God. Lay po yan kan mga Hudiyo. Kaya, ano ang gigibuhon kan magurang para balukaton so baby? Magdolok din sa lampati kung dukha or magdolok nin karnero kung mayaman. At yan po ang ginibo ni Jose at ni Maria. Binalukat ninda si Jesus. They presented Jesus to the temple at nagdolok sinda nin sa lampati because babalukato ninda si Jesus. Kamu po, mga magurang, always make it a point to offer your children to God. Katungdan po nindo yan, mga parents, mga magurang. Kaya importante yan, mga magurang, pipabunyagan tulusan aki. Because by the very fact that your child, pigsinyalan in krus sangog, such kind of sign, dahil na po yan mapapara sa aki nindo. Ang senyalin pagiging Kristiyano, ang krus na yan, dahil na po yan mahali sa akin nindo. Because this child belongs now to God. Do you understand, my dear parents? Diri pwedeng pagparaoktabaon, yan pagpabunyag ninyo. Diri ka magparaisip na da ngaya pangpwesto, hindi mahalaga ang pangpwesto na yan. Ha? Di may po importante. Ay importante, swakas ninyo, pigdulok sa Diyos at nanunumpa kamo sa Diyos, napapatalubuan nindoy nin tultol, maray na syudadano, maray na Kristiyano, productive citizen of the community. Yun ang katungdan kan sarong magurang pag sinda po nagpapabunyag nin aki. Do you understand me, my dear parents? Katungdan po nindo yan sa kagurangnan na pabunyagan ng aki nindo. Pabunyagan, tulos-tulos. Ha? Di magparaisip niyan mga puruhandang yan. Bako man importante? Bako mahalaga? Ha? Yan iba ka sa tuwing mga pabida. Mga pabidang iba. Wala ngayang pangpwesto. Kamal ngayon bunyag sa simbahan. Sisa nagpamahal? O simbahan so handa ninyo? Sinabi niya kamo yan simbahan na maghanda? Hindi. Ako tabi, so ina ko, mala, so presenta sana, si Monsignor Sosimo Vasquez, so ina ko, tapos sa bunyag. Ungaw ko kamo, sisi nagbunyag sa inyo. No kinano kamo binunyagan, at marami dito hindi yan alam. I was baptized April 19, 1975. How about you? At sigurado ako, narurumduman nindo, suninong ninang. Tama ko? Oo, saka. Pero sa date kan bunyag, dahil narurumduman. Kung sisi nagbunyag, dahil nararamdaman. Tama si Pader. Saka. So, ramdaman po nindo yan. Your child belongs to God. Okay? Last na po, last na. The losing and finding of the child Jesus in the temple. Sabi naman, there was a time that Jesus was brought to the temple, of course, with the couple. Unfortunately, nawara ining si Jesus. Siyempre, bilang magurang, matataranta ka. Yan iba nga ning magurang, nakakapayan pag nawaran ki aki. And you could just imagine the uncertainty na yaon duman, the worry, kan magagumnay ni kahanap ki Jesus. Sabi nga ni sa gospel, nagduman pa si mag-agom sa mga relatives sinda, only to find out that Jesus was still in Jerusalem debating among the intellectuals. Hinapot kan ina, why have you done this? Sabi kan aking si Jesus, do you know that I must be in my Father's house? Tapos yung kwento. Rumrumonta po, saldaw na ini, ang mga magurang nanawaran ki aki. Ang mga magurang nagkagaradanin aki, rumdumonta po sinda. Because saro sa pinakamasakit na episode sa daina, kung sakos niya, siya mismo maglulubong sakos niya. Yan po, yan pinakamasakit na episode sa buhay nin sarong ina. Hindi lang po yan.
yung mga magulang na hindi na matuparan sa mga aki na nagrebelde. Bako sa nako yan sa mga magurang na naging biktima kan kaswailan kan mga aki ninda at huminali so aki. We remember all these mothers, all these parents. Kaya mga nanay, do not lose hope. Mary was also like that. Nawara suaki niya, pero ang pinamakulog is, kan suaki niya ipinako sa krus. Sisay na ang magugusto kayan, na namundag suaki mo, pero nakatalaan na palan ining, ipako sa krus. Pero, naging matatag si Maria. For all the mothers and parents na nawaran ki aki, be strong. God is always with you. And that is Emmanuel. Kaya mga nanay, maging matatag ka mo. Ano? Maraming magulang dito na wala ng anak. Sigurado ako niyan. Maraming magulang dito na matayan ng anak. Trust God. Tiwala lang po sa kagurangnan. Dahil magluya ang buot nindo. Ini po ang 5 misteryong magaya-gaya. Kaya kung sinasabi ang Santo Rosario ding halaga sa buhay ta, iyo po ini, misteryong magaya-gaya pa sa na po ini. Pero very, very practical ang application kayo ni sa buhay ta. Kaya with the birth of Mary, with the birth of Mary, let us always remember that a new era has dawned. With the birth of Mary, let us always remember that Mary is the very instrument of God for a radical transformation of this world. Yan kagayon ang satuyang mahal na ina. Sa sarong kagulatan sa Yesu Cristo, bugtong na aki ang Diyos, asinang nabigan sa Ama, bagutan ka sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ikinangaki, daing nila, sa Diyos pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagaywa ka Diyos, huli sa atong mga tao, asin huli sa atong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan. Asin na nilaman, bilang Espiritu Santo, ti Virgen Maria, asin na nitawan. Ipinako ba sa krus para sa to at panahon ni Poncio Pilato. Nagdios sa krus sa kaganalan, asin ilinubo. Asin katungal daw, buhay liwat, susok sa mga kasurat. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka nama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadang. Ang sa iyang kahadaan, daing katapusan. Asin ang Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya, kaibakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaganin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagkawad ng mga kasala. Nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Idulot niya to sa maan sa tuyang mga pangangaipo. Mamibi kita sa iya na siring ki Santa Maria, makasabi man kita mautob sa ko, sususay mo itinaram, ang simba kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayukan simbahan, makaarog ki Santa Maria sa tuyang ina, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing siring ki Santa Maria, ang sa tuyang simbag sa kabuotan kan Diyos, danay na maging iyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing siring ki Santa Maria, kita maging makusog ang buot, asin danay na andam sa pagutob kan katungdan, na mamuot sa kapwa, urog na sa mga daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa tabang nin mga pamibi ni Maria, ang mga pamayokan mga nasyon,
Daing maguntok sa pagpalakop asin pagsurog kan katanosan asin katuninongan sa saindang mga banwaan ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no nama, itinaw mo sa mo Santa Maria na sa moyang ina asin aarogan na magdanay na yan sa moyang buhay. Sa tabang kansing mga pamibuksan man sa mong puso para sa pagbagong buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi ka mo mga tuga nga ningan sa kuwasinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagrurumdom kan simkaugmahan, sa pagkamo nagbirhen Maria nagdolot sa imakan sa muyang mga atang, asin nagpapakumbabang nag-aarang, na magtabang sa samo, ang pagkatawakan sa imong aki na hali man sa nasabirhen, nagpakanigo na mag-ako ning laman, sinabay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Gurangnan mapasindo. Asin sa imong Itaas espiritu, ang mga puso. initaas mi na sa Salamat sa kagurangnan. kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Taong dapat. maninigaw asin dapat na danay asin minsan sain. Pasalamat kami sa imo, Ama Diyos, na makakamasiding katapusan, mantang siya mong ginigiromdom si Santa Maria Birhen. Ipinangidam niya ang sing buktong na aki sa kapangyarihan kan Espiritu Santo. Dahil nawara ang sing pagkabirhen, ipinangaki niya para sa kinaban,
an ilaw din katapusan si Kristo na samong kagurangnan, kaya kay bakan mga anggeles sin santos, dengan tok na minaawit sa imong kamurawayan. Kagurang na ni kanang gadan banal, burabo din gabos kabanalan, kining mga atang namimibi kami, banala kanambon kan simo Espiritu, nganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan si Jesu Kristo. Siya sa rogaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, kuanin tinapay nagpasalamat pinaak, itinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos magkakan kaini, tay niyan sa kuyang hawak, ni dodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya kan kalis, asin sa kirari pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kay ni, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, pabuloson para sa indo asin para sa dakol, pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuko nindo sa pagrumdom sako. Stereo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanasin pagkabukay diwat, nagadolot sa iyong kagurangnan, tinapay kan buhay kalasin kaligtasan, papasalamat pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, kami na nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garong dumakagurangnanan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man na girumduma, ano sa imong pagkaharak, ano sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibig kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, bire na ina kan Diyos.
ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin ka mo sa santos, na kaitupan nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Yeso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan sunakaw galian, na ang ahas kitang magsabi. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Orasan sa mga aldaw niya mga katuninongan, nga ni kaming natabangan sa iyong pagkahirak, maging dahil talingkas kasaklan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, pantang kami nagakalat kan maugmang paglaom asin pagdatong sa mga paraligtas si Kristo.
ka nagsabi sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo. Sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo, rin pagkil nga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Na sinapagkani ko na siya mapatunino nga sin magkaburonyog, susuga sa imong kabutan, ika na nabubay sinagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan ing kagurang nandanay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinauhan kang katuninongan. Peace be with you. Magluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, pinagkapara kan mga kasalan kang kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Taman kan hawak kasindugo ni kasugat sa bukay ni ting kasagkora. Amen.
Matindog po. Mami, bi kita, kagurang na ng simbahan, na nabasog kan kakanon ng kaligtasan, mapanulugod nin kaugmahan sa pagirumdom kang kaligtasan, mapanulugod nin kaugmahan sa pagrumdom kan pagkamo nagdi Birhen Maria, na magdara kan liwanag asin paglaom kang kinaban, iniinahagad mi, uli ki Kristo na sa maong kagurangnan. Amen. Diyos, maray na banggi po giraray. Kung magayunom po ang istuyang misa ngunyan, dahilan kan istuyang main celebrant, asin gabos sa managtarabang, sa ngaran po kan istuyang pura paroko, si Father Tony Shal, asiman kan suyang kuyang pagiribang mga kapadian, si Father Chody John Camba, asin man si Father Josefino Nestor Templado, isiring man, wara man digdi alagad, nakikisumarong man sa tuya si Father Armando Red. Mawot ko tabi magpasalamat sa gabos na mga nagtarabang, nagantabay, asin nakisumaro sa tuyang selebrasyon. Tunay na ining taon, partisipasyon, na utub digdi sa tuyang parokya. Pun patabi kan sa tuyang mga prosesyon na nangyari, kang nakaaging Augusto 30 asin sirinman kang nakaaging Petsa 7 kan Setyembre, nakaigwakit ang magayon na duwang prosesyon na kung isain si Maria Santissima asin man si San Francisco inagdagabos na makisumaro magpartisipar sa tuyang liturya, lalo na sa tuyang Novena Masses. Puntabi sa mga barangay pastoral councils kan gabos sa barangay niyato asin duwang sitio, sinda nagpartisipar asin kasabay kan sa indang patron nakisumaro kay Maria Santissima asin kay San Francisco. Siring man sa gabos man na mga nagtarabang, lalo na ang PNP, ang local government unit kan Daraga, asin siringman ang PSO, asin siringman ang gabos sa mga tanod, siringman gabos man ng mga lay ministers, extraordinary ministers for Holy Communion, Knights of Columbus, ang fraternities kang Tau Gamma Phi, asin man kan ACRO, asin siringman ang organisasyon man kan Guardians, asin man sugabos na nagtabang ang mga altar servers man yato sa gabos sa mga pagprosesyon na ini, salamat pong gayo. Siring man maut mi man tabi pasalamatan ang gabos sa mga kapadian na nagsabay asin nagdara sa tuya sa pagpartisipar kan sa mga Novena Masses. Apera po kan mga kapadian po digdi sa Daraga, yaman po tabi si Father Jeronimo Sevilla, yaman tabi si Father Jason Piando, yaman po digdi presenting unyan, yaman po si Father Johannes Barha, yaman po tabi si Father Dave Ramoso, si Monsignor Noe Thomas, asin mga pag-iriba ko mga kapadian. Salamat po man tabi sa sainda. Siring man, sa gabos man nagtarabang, sa gabos na Novena Masses, hanggang ngunyan, anstuyang konselebradang misa, ang sa tuya ng mga extraordinary ministers for Holy Communion, ang stuya man ng mga lectors, ang stuya man ng mga commentator, ang stuyang koro, kasabay man po tabi ang stuyang salmista na nag-awit po sa tuyang magayunan na salmo, isiring man ang stuyang mga altar servers ngunyan, iyo po ang gikan sa Mother Salutis College Seminary, third year philosophers, asin gabos man na presenting mga seminarista yaong po digdi, salamat man po sa pakisumaro pagpartisipar sa tuyang misa.
Siyempre, yaman po ang mga Mother Butlers Guild, yaman po ang mga collectors, isiring man, ang nagpagayon man kan stuyang simbahan, asin siring man kay Maria Santissima sa sayong pagprosesyon, ang gabos na nagtabang sa pagdonar kan mga burak. Special mention po ang pamilya kan Mape asin kan Manalo, bakos na nagtabang, nagpakaray pasinda. Sa tabang man kan stewards of Sacred Images of Daraga na pinamamayo ni Mr. Aloy Cerote. Ang stuya man ng mga videographers ay siring man, lalo na ngunyan kung mahiling tabi sa inutan nindo, ang mga kapadian man kan diocesista, kasabay man po ang mga religyoso, kan stuya religious communities, kan stuyang diocese. Urog ng gayo, latong taghangos ako. Ang stuyang main celebrant na nagtaon yan magayunon na refleksyon, bakos na kay Maria Santissima, kundi man ang siyang pamumuhay buhay, kasabay ni Jesucristo, lalo na ang primerong dekada kan Santo Rosario, na pag-explikar sa tuyang marhay, tandaan tabi mga senior citizen asin mga daraga, de paglingawan, so assignment nindo. Ang tuyang main celebrant, si Father Tong Saison. Palapakan niya to sindagabos. Sa likod po kaini, yaon po ang stuyang parish staff, ang stuya man sa opisina, isiring man stuyang kumbento, so mga nagruluto, so mga nagpakakan, kan gabos na mga pag-iriban niya to, siring man, so nagpakakan man kan sa tuyang prosesyon, ang Diyos Mabulus Foundation po, na pinamamayuhan ni Tita Med na Villanueva, isiring man ni Badeth, kang nakaaging primerong prosesyon man ang McDonald's social. Asin man sa gabos man nagruluto, lalo na si Father TJ, palapakan niya to ang magayod. Asin masiramo na magluto, kang man nakaaging aldaw. Nangyari ini dahilan kan sa munyang pamayo si Reverend Father Antonio Sial, ang siyang kura paroko. Siyempre, ang sukyang pag-iriba, napadi si Father Pinoy Templado. Salamat po tabi sa gabos. Kasabay man po tabi si Albert na nagparaayos man kan sa diyang liturya. No? Salamat man po sa gabos man ng mga koro. Salamat man po tabi. Yeah, so choir na recognize ni Father Ali. Palapakan tayo ng sa tuyang choir, Matibayo, na si Soy Papa nagkaranta. Palapakan taman si Father Ali. Siya po ang namamahala kan gabos na ini as in charge kan Commission on Worship sa tuyang parokya. Thank you tabi Father Ali. Nahaman ini ko sa'yo. Matugang, gusto kong kwaonan opportunity ini, tadakulon ka mo ngunyan bilang sa indong kura paroko na makapag-apil sa indo sa tuyang proyekto ang retablukan sa tuyang parokya. Sa katotohanan, sa information na paulit-ulit na pigpapaliwanag mi, ining parokya Candaraga, Our Lady of the Gita, Paris, Heritage Church, saro ini sa pinaka-famosong simbahan sa Pilipinas, bako sana sa Bicol region, kundi sa Pilipinas, nakadakol ang nagdidigdi, duwaan pigihiling ninda pag nagsakat ka digdi sa church and at the same time sumayon volcano. Kaya kadakol na mga tourist, sa katotohanan kaya bako sa mga local tourist, may mga international tourist pa na nagdidigdi. And this church, twice na pig-declared kan government. Dineclared kan National Museum as historical landmark. Dineclared kan 2007 and 2008, dineclared kang NHCP as a national treasure. Sa simbahan sa Diocese of Legazpi, ini ang nakareceive kan highest declaration. Once na pig-declare kan government, may pagbuot naman po ang gobyerno.
bako na sana kami na mga padi o obispo. Sa katotohanan kayan, ining simbahan digdi, day kami makahiro without the approval coming from the NHCP. Kaya baka nag-uuna ka muna dahil nag-agi na approval ini, nag-agi po ini na approval, pinapirmahan ko sa diocese, linakaw ko sa Manila sa NHCP para matugutan kita. As in, kung ano pa man nanihiroon tadigdi, even mga lights, maaga kita sa approval. Even pag painting ka ini, maaga kita sa approval sa sayenda. But sabihin, takulang palan bagay ang gobyerno na nangangasiwa ka ini. Pero ini mga tugang, appeal ko, I'm not forcing or demanding or commanding the government. Please help this church, this beautiful church, kan daraga, because allowed man and fund kan government na gamiton sa daraga church sa pagpagayon ka ining istruktura. We need help from the national government, from the provincial government, and from the local government. But in my 2 years, di pa man po ako nakaka-receive gabos ng mga development, hindi iyan hali sa fan kan parokya na pigtataon nindong mga tao, kontribusyon nindo ini. And thankful ako po because ining project, 5.1 million, naka-raise na kita nin 1,002,000 something. Kung sabihin, igwa na lang nin 4,098,000 or 97 something na dapat na erase. Ito coming from the contributions kan mga tao. So mga yaon dito sa daraga, so sa lawas mga sa itong banwa, kuminsan may mga nagdidigdi. Dakulang bagay na iyan, na minsan padikit-dikit na abuta na iyan. And I appeal sa Indo, maski ano pa man natabag dito, mimidbid mi iyan, as in, I think, and sa buot ko, na mimidbid doon iyan din, mahal na Diyos. Gabos po ini, pinapagi sa opisina, very transparent kami, na if you do not want to mention your name, you put anonymous, but ask for receipt sa anong man na tinataon. Even 50 pesos, even 20 pesos, maliban na lang sa box na piguolog, pero sinasabi mi, an sa box, pag pinilang, lagan ng resibo, we need to be transparent sa mga tao na nagtatao kay ni. And I believe na kita minadulog sa Diyos. Dakulang tabang na ang Diyos sa ninienota, ang Diyos manantag sa diri kay ni. Ano man ang pagpakaraita kay ni, sisimbagan sa pagdutdut kan sa indong mga puso. Kamu pong mga devotees, mga taga-daraga, binunyagan digdi, kinasal digdi, asin mamutan panahon, dadaraw digdi, kung tapos na sa tuyang buhay, tanganing misahan. Simbahan nindo ini, ako ay from Libon, mapuli man ako sa Libon, pero pinagihingo kami na mapagayon ini, pero bako sa na sa Indo, kundi para sa gabos, na nagdidigdi, nag-apresar kan kagayonan, kan sa tuyang simbahan, na ginibo kan mga Franciscans. Tabi man, tarabangan ta ini, na ma-raise funds, asin mapagayon ta, an sa tuyang simbahan. Pwede ba? Pwede? Ay, thank you, Tabi, isa sa Indo. Pagtapos siguro kayo ng misa, 3 million na sanaan kulang. Tagabos ka mo taon na. Thank you, Tabi. Yan ang sa kuyang appeal sa Indo. And advance kong pagpasalamat. Panduwa, mga tugang, ini is an information. Pinili ko talaga si Father Saison na maging main celebrant ngunyan. Yan, ninulit na kaklase ko siya since elementary. And college and theology, sabay kaming inordinan. Yan man hindi si Father Papoy, iyong man. Magkakralasa kami elementary, college, and theology, sabay kaming inordinan na tulo. Gabos po kami hali sa Libon. Kutaan na, an ma'am humili si Father Jerome Siciliano. Si Father Tong, iyo an economus kan sa tuyang diocese. Kaya masorte kita, duwadigdi an kasanggaan ni Obispo, ang nagmasa si Father Jem, ang Chancellor, asin ang nagmisa, nagumiliya si Father Saison na iyo ang economus kan sa tong parokya. Siya nagmama, ay kan diocese, siya na mamahalakan finance. Pero po, kami ngunyan, 50 na kami, kaya nag-celebrate man kami kan sa muyang ika-50 taon. Si Father Jerome, si Father Papoy, ako, and I think may saro pa kaming padi na kaklase, si Father Dennis Talagtag, na religious. Kaya sa elementary, for the information sa mga tao, 5 po kaming nakapadi na daya nabi-break sa Libon Central School, batch 1987. Tulo kami ngunyan, then si Father Jerome and si Father
Dennis. Kaya po, may mga kaklase kaming piging veteran to celebrate also ining 50 years kan samuyang edad. As in, ko lang pagpasalamat mi ini sa mahal na Diyos. Pero si Father Saison, 49 pa lang po yan. Pero pig ko consider mi ng 50, tas sa Chinese baga, di man piglalaktawan ng 49, kundi 50. Kaya lang, matalion talaga siya sa math. Kaya nga ni, pig ko sa kanubispo, tatulo pa sa naso edad niya, nag-recite na siya kan multiplication table. Kaya siyang pigpili kan obispo na economus kan sa tuyang parokya. And pigisip ko man, maray na kuwaon nini, ta kung magkulang sa pangbayad ta, pwede kita niyang pasublion sa diocese. Baka di magduwa-duwa na pa, sublion mo na kitang pangbayad pag ulog-ulogan na sana. Thank you, Tabi, Brother Nong, sa magayonan mong sharing, sa homily na lively nin maray. Kadakulaan naka-relate, mas kami mga padi. So, enot pa sana, may reflection na kami, difficile pala nan magagom. Ta very critical ang pagbados kanagom. O, di na tabi magragom, ta difficilean. So, panduwa sa mga gurang, may pag-asa pa kamo. O yan, yan ang masanang roromdumon tanin maray. Dakulang, kadakol pa po kitang nanonood kay Father Saison, and very thankful kita sa aldaw na ini, na regalo niya sa Satuya sa Santa Maria ang reflection na yan. Salamat, Abi, sa Saint Gabos. Igwaman kaming handa, pero day may ma-accommodate ka mo, Gabos, dyan, sa mga padi. But open ang Jollibee, and McDo, and Angel's Pizza, Greenwich. Magpalista na lang kamo, duman, sinabihan ko na. Pero kamo ang mabayad, utang na. Thank you, Tabi sa Indo. Happy Fiesta, Tabi sa Indo, and happy birthday kay Santa Maria. Salamat sa Saint Gabos. Matindog na po kita, asin hagot na ang bendisyon. Pagkatapos po sa tuyang awiton man ang Salve Regina, dangan igwa po tabi kitang baili kay Maria Santissima. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Idakuan pa yun maghagadin bendisyon. Ang Diyos, yun kamuraway na sin kaugmaan kan gabos sa mga santos, na sa tuyang ginigiramdam ngunyan, an sang bendisyon magdanay sa Indo. Amen. Ang mga pamibikan, mga santos, maglikay sa Indo sa mga kasakitan ngunyan, ang sa indang banal na pagkabuhay, makapukaw sa Indo, mga maglingkod sa Diyos in sa kapwa. Amen. Ang banal na simbahan ng Diyos na ugma na makamtankan sa iyang mga santos san sa indang kamautan, asin mo niya na sa katunino nga niding sagkod, makisumalo kamo sa gabos na kaugmahan sa harong nin sa tuyang Ama. Amen. Binisunang kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salve Regina, Mater Misericordias, Vita Dulcedo, Exes Nostra Salve. Alegramus, Exuris Filiae, Gloria Susteramus, Clementes Advocata nostra, Dios tuos, misericordes oculos, ad nos donere, et Jesús, vos exilio, ostene. Oh, dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genetrix. O digninis
provincia mo, provincia ni Bos Christi. Oremus, omnipotens serpetene Deus gloriosa Virginis Matris, Maria corpus et animam, ut dignum te confici mineretur Spiritus Santo cooperante preparasti, Daud cuius sumeratione letamur, eius piensis substantibus malis, et amor perpetua liberem per iundem Christum Dominum nostrum. Divinium auxilium mani et semper nobiscum. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Happy birthday to you. Happy birthday.